Тааттатааҕы эдэр юннаттар станциялара айылҕа харыстабылын инспекцията уонна ветеринарнай управление тэрийиилэринэн үтүө үгэскэ кубулуйбут кибер-экскурсовод тэрээһин сыллата ыытыллар. Күн бүгүн эдэр зоологтар уонча көрүҥ соҕуруу дойду кыылларын-харамайдарын көрөллөр-истэллэр. Бу туһунан сиһилии Вера Матвеева кэпсиир. Чарапаахы тымныы уонна кураан кэмнэргэ уһуннук утуйуон уонча сантиметртан 2 метрэ тиийэ улаатыан сөп. Көрөрө, сытылара уһулуччу, арай истэрэ мөлтөх эбит диэн чахчылары юннаттар станцияларын эдэр зоологтара кэпсииллэр. Черепаха мен красотын мечтам бар үтүннүк. Сухопутный черепаханы бастан багарбыт өсө. Оны мама меха кыл кулгаахтаах черепаханы аҕалбыта. Бу хищниктер, эти сииллэр, сороҕор кинилэр баннык оҕурсуулары сиэхтэрэ сөп, хаппыыста үрэххэ сөп, аха. Ууга эрэ ыһыллар кинилэр слюналара суох. Хомяк Ёршик кэнники кэмҥэ ыалга олохсуйара элбээбит, сөптөөх көрүү-истии аһылыга ураты болҕомтону эрэйэр диэн номнуо кыыллары иитиигэ үөрүйэх кыргыттар сүбэлэри биэрэллэр. Ёршик аата Снежок, кини китикет онно сиикэй эти сиирин сөбүлүүр, балык иин. Нар кыырар, стресстыр иин тыыттахтарын оннук ыстанар иин. Хомяктар, джунгариктар, попугайдар, черепахалар, онон морской свинкалар бааллар. Аты Сплинтер по 1,5 года состав. Характера наһаа активный, бүттүүн особенно, аты күнүс утаран хаалар вообще. Сулусчаан уһуйаан иитиллээччитэ Мия Чашкина бүгүҥҥү быыстапкаҕа кырачаан доҕотторун, дьэрэкээн попугайдары көрдөрө аҕалбыт. Миэхэ попугайдахпы Алиса уонна Боня кинигэ аһыыра бупукуум уонна ууну иһэллэр. Мин попугайдарбын куска-куска таптыыбын. Ууга олорор аксолотль диэн сэдэх харамай уйгулаана баайа. Маны таһынан дьиэбитигэр өссө да атын кыыллар элбэхтэр ээ, диир. Мин кинилэри мультиктарга көрөр этим. Аттара Лунтик, улахан кыыс, онно биир кыракый ити уол. Кыракый мунду ити быһан баран биэрэбит, уҥуохтарын ылан баран. Онно кинилэр өссө кыракый чиэрбилэри иһиллэр. Маннык тэрээһиннэр дьиэ кыылларыгар харыстабыллаах сыһыаны үөскэтэргэ, оҕо кыра эрдэҕиттэн кыылы-сүөлү билэ-көрө улаатарыгар, бэйэтинэн иитиигэ кыттыһарыгар туһуланаллар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.